Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bosku. Hari ini saya mancing di sungai lagi. Umpannya masih pakai selir rebus. Oke. Nah, seperti ini kita kepas. Bijinya kita buang. Boleh dibuang kulit luarnya, boleh enggak? Tapi lebih bagus dibuang. Mata pancingnya kecil saya pakai nomor 4. Oke, siap kita lempar, mudah-mudahan dapat hari ini. Oke, kita coba di sini bos. Ini agak susah jalannya bos. Mudah-mudahan di sini ada ikannya. Ada yang makan loh, ada yang makan nih loh, tapi nggak tahu ikan apa. Yang jelas dimakan. Jalannya di yang jadi ini bisa jatuh ikannya. Ini di bawah ini air semua nih. Ada ikannya bos, nih maser tapi kecil. Aduh, susahnya ini bisa jatuh kita bos. Nah, ada ikannya. Lokasinya seperti ini bos, harus turun saya nih. Nah, di apa nih, tahap nih saya yang tajam nih, kalau bahasa Aceh bak rabo nih. Aduh, udah kena. Ikan tawes, ikan umpan.
Pindah aja bos, cari spot lain lah. Nggak enak banget di sini. Mudah-mudahan dimakan ya bos, bisa ini. Oke, mantap. Loh, kok kendor? Nah ini dia bos, besar nih bos. Apa ini bos? Bos, bos dibawa bos. Bos dibawa ke atas bos. Apa ini bos? Tuh. Besar nih bos. Apa ini bos? Ikan ya? Kalau ikan besar nih bos. Di ke atas ya bos tuh. Oke. Umpannya udah pancingan kecil nih bos. Ya Allah. Tuas. Mampus. Apa ini? Hah? Hancur. Kenapa bisa nih? Aduh bos, lagi-lagi nih bos, patah joran saya. Itu kan gelembungnya. Kok bisa kena lagi? Kok bisa kena lebih bos? Mantas dibawa ke atas tuh. Tuh. Ini patah joran saya ini bos. Aduh, besar bos, sebesar apa? Segini. Saya pikir ikan nih bos. Ikan ini bos. Perasaan bukan ikan. Nampak ya, apa ya? Bikin saya gemetar nih bos. Naik nih bos tuh. Aduh. Gimana nih bos? Udah mulai dia bos. Putus nih bos. Mati. Harusnya sepotong tadi. Jorannya bukan untuk dia ini. Hancur. Iya bos. Aduh, gimana nih bos? Kenapa bisa dia ya? Ini bahaya nih bos. Putus nanti. Aduh, capek saya bos.
Sebenarnya 15 lb nih, kecil nih. Kenapa bisa nyangkut dia sih? Marah dia, bos. Marah dia, bos. Saya udah lihat. Kayaknya bukan ikan. Gelembungnya besar sekali. Habis. Ini gawat nih. Gawat nih, bos. Kuat aja nih, bos. Patah jalan. Putus, bos. Aduh. Masalahnya bukan ikan, bos. Gelembungnya besar sekali, entah apa. Besar-besar ini. Aduh, capek saya, bos. Putus. Aduh, capek sih, bos. Aduh, luar biasa. Bukan ikan, bos. Sudah nampak saya besar segini. Bekaki, masa ada ikan bekaki? Nggak mungkin lah. Joran ini nggak bisa nih dipaksa. Salah bawa joran saya. Di sini tadi apa? Saya lihat di situ besar ada kakinya. Dari bawah sana dia naik. Nah, dari bawah situ naik ke atas. Saya pikir induknya apa? Induknya maser. Ternyata bukan. Capek saya, bos. Oke, bos, sekian dulu ya. Saya istirahat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.